Nainbag nga oras kaylian. No ti tao ket maproblimaan ag sakit wenno madadagsenan, sana mapanunot ti umasideg nga agpakaasi iti Dios. Ti maysa nga dayag wenno glory ti Dios ket isu ti kinamanangaasi na. He is merciful God. Iti saritaan ti Biblia na isurat iti Exodus chapter 33 verse 19. Indawat ni Moses, pangaasim ta ipakitam kanyak ti makasisirap alawag a pangilasinan ti kaadam. Ipakitak ken ka ti amin a kinadayag ko, ket baligsek ti nasagraduan anagan ko ay Yahweh. Insumbat ni Yahweh. Para burak ken kaasyakto ti kayat ko akaasyan. Sudaw-dawatan ni Moses, iti Dios nga ipakita na ti glory na, wenno iti dayag na. Ket ti maysa nga inbaga ti Dios nga dayag na, wenno glory na, ket isu ti kinamanangaasi na. Kunana, kaasyakto ti kayat ko akaasyan. Ti Dios ket manangaasi, ken adaan iti kalintegan nga mangkaasi kadagiti kayat na nga kaasyan. Iti baro nga tulag in surat ti Apostol, iti Roma chapter 9 verse 13 to 15. Kas kunati na santuan na surat, inayat ko ni Jacob, ngem ginurak ni Esau. Anya nga rod ti makunatayo, mangidumduma kadi ti Dios? Saan? Ta kinunana ken Moses, kaasyak ti kayat ko akasyan, makipagriknaak iti kayat ko apakipagriknaan. So ibagbaga ti apostol nga ti Dios saan nga mangidumduma, ken adan iti personal nga desisyon ken pagayatan. Uray iti panagkararag ni Daniel, iti panawen dagiti tattao ti Dios nga inayaban na iti daan nga tulag. Iti panagkararag na ket intalek na dagiti kakailian na nga nagbasol iti kinamanangaasi ti Dios. Mabasa iti Daniel chapter 9 verse 8 ken 9, nakababaen ti inaramid dagiti arimi, dagiti turayon mi, ken dagiti kapuunan mi, ket nagbasol da ken ka, o Apo. Manangaasi ken sisasagana ka a mamakawan, uray no sinukir da ka. So makita tayo iti kababalin ti Dios, maysa nga manangaasi ken sisasagana nga mamakawan nga Dios. So ano adda ti kang runaan nga kasapulan tayo nga tattao nga nakabasol iti Dios, isu ti asi nga ited ti Dios. Ti kasasaad ti amin nga tao nakakaasi iti pangukuman ti Dios, kaputa amin nga tao nakabasol iti Dios ket rumbeng nga dusaen ti Dios. In surat ti Apostol iti Roma chapter 3 verse 19, ita ammo tayo ati amin alinaon ti linteg agpaayda kadagiti agbibiyan iti babaen ti linteg. Adda ti linteg tapno sumardeng amin apambar dagiti tattao ket idatag na ti intiro a lubong tapno ukumen ti Dios. Kanayon ka, naibilang ka, iti panangidatag ti linteg, iti lubong, tapno ukumen ti Dios. Gapu iti daytoy kasapulan nga bigbigam ti kagrunaan nga kasapulam, nga isu ti panangipaay ti Apo iti asin. Gaputa maysa ka nga nakabasol nga idatag ti linteg iti pangukuman ti Dios tapno madusa. Babawen iti nalinteg nga panagukom ti Dios.
iti panahon ni Apo Hesus. Inusar na ti pangarig tapno maawatan dagiti tao no aniya ti kasapulan nga dawaton tayo iti Dios. Iti Lucas chapter 18 verse 10 to 14, sinarita ni Jesus daytoy a pangarig kadagiti tattao kang runanta dagiti Fariseo nga mangibilang nga maysada nga nalinteg nga tattao. Adda dua a lalaki anapan nagkararag ijay templo, maysa ti Fariseo, maysa ti agsingsingir iti buwis. Nagtakder ti Fariseo iti napakni a lugar ket inkararag na asi o ulimek. Agyamanak ka adi o Dios. Ta sa anak akas kadagiti daduma anaagom na ulbod wenno manaki kamalala. Wenno maki kamalala. Agyamanak met ta sa anak akas iti daytoy nga agsingsingir iti buwis. Mamindwaak nga agayunar tunggal lawas. Ket ited ko ti apak kapulo ti amin a masapulak. Ngem nagtakder iti adayo ti agsingsingir iti buwis ket dinapay itangad dagiti matana sa dilangit. Dinandanog na ket ti barukong na ket kun kinon kunana, o Dios, kaasyan na kadi ang managbasol. Kinunat ni Jesus, ibagak kada kayo. Nagawid ti agsingsingir iti buwis, anapalinteg iti sangwanan ti Dios. Ngem ti Fariseo saan anapalinteg? Ta ti mangitangtangok iti bagina maipababanto. Ngem ti mangipababa iti bagina maitanok to. Damagak metken ka. Anya ti panangkitang iti bagin. May saka kadimot nalinteg, mangibaga nga may saka nga naimbag iti sangwanan ti Dios. Nadalus ka kadimot akas iti daytoy nga Fariseo, nga iti panangkita na kadagiti daddo mga tao ket managbasol da, isuna ket nalinteg. Wenno, makitam ti kinamanagbasol mo, ket ti kasapulam isu ti asi nga magapu iti Dios. Ti kaasyan ti Dios ken palintegen ti Dios. Ket isu ti tao nga agpakumbaba iti sangwanan ti nasantuan nga Dios nga dumawat iti asi pamakawan ti Dios. Gapu ta bigbigen na nga maysa managbasol. Ti tao nga saan nga mangbigbig iti kinamanagbasol na ken saan nga bigbigan nga kasapulan na ti asi ti Dios nga bang isalakan kenkwana ket ipababanto ti Dios. Inbaga ni Apostol Pablo kadagiti Kristiyano ijay Efesos iti chapter 2 verse 4 ken 5. Ngem dakkel ti panangaasi ti Dios ket ayaten na tayo launay. Isu nga uray natay tayo iti espiritu, gapu iti kinasokir tayo, pinagbiag na tayo ang mairaman ken Kristo. Insalakan na tayo ti Dios, gapu iti parabor na. Ti sarsaritaon ni Apostol Pablo kadagiti Kristiyano iti Efesos. Nga puon iti nakagunudan da iti panangisalakan ti Dios kadakwada ket iti nalawa ken nagdakkel nga panangaasi ti Dios. Ti kasapulan tayo amin nga managbasol nga nauukom nga agturong iti agnanayon nga panakadusa iso ti asi ti Dios nga mangisalakan kada tayo. Dawatom ti asi ti Dios, umasideg ka kenkwana, ket bigbigem ti pangkasapulam iti pamakawan ti Dios gapu iti kinamanagbasol mo.
Bigbigam ni Apo Isus nga inbaon na nga iso ti inmay nga natay gaputi basol tayo. Tapno adati pakapakawanan tayo. Iso ti pagtalkam. Kaputa iso ti pang isalakanan ti Dios ken ka. Iso ti pang pakawanan ti Dios ken ka. No agpakumbabata ket umay ka ken buana. Ti kasapulan asi ti Dios. Tapno saan ka maukom iti agnanayo. Ket maited ken ka ti biag ken Kristo nga agnanayo.